بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Вай Умдатул Ахкам чуьра ламазан жайна дӀадерзо герга дахана вай. Ши-кхо хьадис бен ца дисна оцу ламазан жайни чохь. Ламаз дуьйцуш долу жайни чохь. ТӀаккха тахана вай ламаз кхерам болчу хенахь деш долу ламаз эр ду-кх цунах. Масалан, мостагӀа хьалха волуша, я мостагӀа гондахь волуша, Дала вайна, вайх къинхетам бина, вай кхерам вайгахь болчу хенахь, вай кхераш долчу хенахьа, Дала вайх къинхетам бина, вайна ламаз дина-кх. Цу хьолехь дан йиш йолуш долу ламазаш дина вайна, и ламаз атта дина. ТӀаккха и ламаз кхин ламазаш санна дац иза. Цхьадолу хӀуманаш гечдеш ду цу юкъахь. Иза минимально, вай ма-аллара, минимально мел кӀезга цхьа ракаӀат ду иза. ТӀаккха и аьттоне хьаьжжина ду иза. Аьттоне хьаьжжина ду иза. Сужуд, рукуӀ деш дан йиш елахь. То есть чӀогӀа бацахь тӀом, иштта деш ду иза, дацахьа, ша волчу меттехь, ша вижина Ӏуьллуш валахь, ша окоп чохь валахь, кхечанхьа валахь, лаьтташ валахь, топ етташ валахь, ша ма-варра лаьтташ волуша, шен бӀаьргашца дан йиш йолуш ду и ламаз. Шен муха олу цунах, шен доьша дезарг деша а доьшуш, ша представлять деш, ламаз деш волуш санна. Иштта даже хьолехь дан йиш йолуш ду иза. Оцу ламазо гойту вайна, окху сийлахьчу АллахӀ Дала вайна тӀедиллина долу ламаз мел деза ду. Иза оццул чӀогӀа шен са дӀадала араваьлла волу тӀам тӀехь хӀинца муьлххачу хенахь патарм кхетта вала йиш йолуш волу сага, оцу хенахь и ламаз дита йиш йолуш вац иза. Ламаз дита йиш йолуш вац иза. ТӀаккха оцу хьолехьа и ламаз дан дезаш ву иза муха а дина, муха а дина ламаз керахь далахь, дацахь, тӀаккха, хӀуъа бахьана дина и ламаз дан дезаш ву иза. Вижина валахь, гӀеттина валахь, окоп чохь валахь, муха а хьалехь иза валахь а ламаз дан дезаш ву-кх иза. ТӀаккха, и шен ма-хуьллу Дала вайна атта дина иза, атта дина иза. То есть вайна, масалан, сужуд далахь, сужуд деш до вай иза, ца далахь, сужуд, рукуӀ доцуш до вай иза. ТӀаккха ламаз эца хи далахь, ламаз хи царна оьцу вай, ламаз эца хи дацахь, лаьттах куьг тоьхна, и тема дичхьана девлла вай. ТӀаккха и ламаз ца деш агӀо вайна Дала йитина а яц-кх. И ца деш ма Ӏе боху вай Дала, муха а дай и ламаз де. И цунаха окху ламазана хьокъехь деана долу хьадисаша вайна оцу ламазан дозалла гойту вайна. ТӀаккха царах и ламаз ду яра кхерам болчу хенахь деш долу ламаз, тӀам тӀехь деш долу ламаз. ТӀаккха, и хьо арахь валахь, хьо цӀахь валахь, то есть хьо новкъахь валахь, хьо хьайн цӀахь валахь деш ду-кх хӀара. Новкъа связано дац хӀара, то есть путешествие царна связано дац хӀара, тӀам царна связано ду хӀара, кхерам царна связано ду хӀара. То есть кхерам балахь, то мостагӀа валахь тӀевеана, иштта меттехь, деш ламаз ду хӀара. Ткъа оцу ламазана масайтта куц деана, оцу ламазана масайтта куц деана, тӀаккха, дуккха хьадисаш деана цу хьокъехь. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дина ламаз ду иза. Ткъа дуьххьара хьадис кху хьокъехь деана долу, 149-гӀа долу хьадис ду, Ӏабдулла ибн Ӏумарс дийцина хьадис ду хӀара. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайх хьалха а ваьлла, кхерарна ламаз дира аьлла. Кхерош деш долу ламаз дира аьлла. Я кхерам болчу хенахь деш долу ламаз дира аьлла. ТӀаккха и тхо дийна тӀаккха тӀом бан арадевлла долуша, мостагӀана тхо дуьхьал девлла а долуша, мостагӀа дуьхьал кхаьччу хенахьа, оха и ламаз дира боху цо. ТӀаккха муха дира боху цо иза, доцца хьадис ду яра, кху тӀехь цхьа подробносташ ца юьйцу цо окху хьадис юкъахь. Цо боху, яра хьадис Ӏеламнаха ма-аллара, мостагӀа хьан къиблат йолчу агӀор волчу хенахь деш ламаз ду. То есть Делан Элчано масай тайпана дина иза, тӀаккха цхьадолу ламаз мостагӀа хьуна къиблатехь волчу хенахь дина, цхьадолчу хенахь мостагӀа хьуна букъ тӀехьа волчу хенахь дина. То есть къиблат тӀехьа агӀор волчу хенахь. Яра Ӏеламнаха ма-аллара, хьуна иза къилбехьа волчу хенахь, мостагӀа къилбехьа волчу хенахь деш ламаз ду. Яра Делан Элчано ламаз дӀагӀуьттур боху, цуьнан царний цхьа тоба дӀагӀуьттур боху ламаз дан. ТӀаккха важа тоба мостагӀашна тӀеирзина хьалха лаьтташ яра боху. ТӀаккха хӀун дина цара? ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «فصلى بالذين معه ركعة ثم ذهبوا». Делан Элчано цхьа ракаӀат, ши ракаӀат бен деш ма дац иза, вайн ма хаарий, кхерам тӀебеанчу хенахь деш долу ламаз ши ракаӀат ду. То есть доцца деш ду иза, путешествие санна. То есть делкъа хилахь, малхбуза хилахь, пхьуьйра хилахь, ши ракаӀат ду иза, мергаш доцург. ТӀаккха и Делан Элча ламаз дӀа а гӀуьттина, цо цхьа ракаӀат дира боху оцу тобаца. Цул тӀаьхьа и тоба уьш болчу дӀа а гӀуьттина, и цхьа ракаӀат дина йолу тоба дӀа а яхана, цхьа ракаӀат дӀадаьллачул тӀаьхьа. Ша ламазехь боллуш дӀабахана-кх уьш, ламазера ара а ца бовлуш. Аккуратно хьала а гӀуьттина, хьалха а бевлла, как щит дӀагӀуьттина, уьш Делан Элчанна тӀехьа дӀагӀиттина шолгӀа ракаӀатана. ТӀаккха иштта Делан Элчанна шолгӀа ракаӀат хуьлу иза, оцу тӀе еана йолу тоби дуьххьара ракаӀат хуьлу иза. ТӀаккха цара Делан Элчанна тӀехьа дӀа а гӀуьттина, ракаӀат дира боху шолгӀа йолу тобо. ТӀаккха цул тӀаьхьа: «وجاء الآخرون فصلى بهم الركعة، فقضت الطائفتان ركعة ركعة». И хӀора тобано цул тӀаьхьа Делан Элча шен ламаз шолгӀа долу ракаӀат дӀадерза дӀадерзина, тӀаккха и цунна тӀаьхьа лаьтташ йолу тобано хьала а гӀеттина, шен ракаӀат тӀедира боху, шен тӀедан дезаш долу ракаӀат тӀедира боху цара. Амма вукху тобано, цул тӀаьхьа и дуьххьара тоба ю-кх иза. Дуьххьара тобано и шолгӀа йолу тоба ламаз дина, полностью ламаз дина яьлла, юха хьа а еана, юха хьалха дӀа а гӀуьттина, цул тӀаьхьа шайн тӀедан дезаш долу ракаӀат тӀедина цара. То есть цара собар дина, и шолгӀа йолу тоба полностью ламаз дина яллалц, ши ракаӀат ламаз дина яллалц собар дина цара, цул тӀаьхьа уьш юха шайн щит долчу хьалха дӀа а гӀуьттина, то есть как щит юха хьа а баьхкина дӀагӀиттинчул тӀаьхьа, и хьалхара йолу тобано шен тӀедан дезаш долу ракаӀат тӀедина, как будто уьш ламазехь лаьтташ болуш санна лаьтташ хилла уьш, ламазера ара а ца бовлуш. И цул тӀаьхьа цара шайн тӀедан дезаш долу ракаӀат тӀедира боху. ТӀаккха иштта иза дуьххьара куц ду деана долу кхерам тӀебеача деш долу ламазан куцашха дуьххьара куц иза ду. Иншааллах, вай тӀедогӀуш долу хьадисашкахь а важа кхидолуш долу куцаш дуьйцур ду. ТӀаккха и мел, и ракаӀат, и кхерам тӀебеача деш долу ламазаш, массо а тайпа долуш долу ламазаш вай хьахор ду, иншааллах. Окху хьадискахь вайна билгал долу и кхерам тӀебеача деш долу ламаз Делан Элчано дина хилар, иза суннат хилар, тӀаккха иза цунна условия ца хилар, иза, масалан, хьо арахь валахь, я хьуна мостагӀа тӀевеана валахь, я хьо цунна тӀе вахана валахь, башхалла яц иза. Иза Дала вайн Делан некъа тӀехь вай къахьега арадевлча, джихаде Делан мостагӀана вай дуьхьал арадевлча, вайна Дала вайх къинхетам бина, доссийна ламаз ду иза. ТӀаккха и окху хьадисо вайн гойту жамаӀат ламазан дозалла гойту окху хьадисо. ЖамаӀат ламаз мел деза хилар, тӀаккха и жамаӀат ца йитархьама деш хилла цара и ламаз. Масалан, по очереди, масалан, ши тоба дӀа а гӀуьттина, цхьана тобано Делан Элчанца деш, цул тӀаьхьа юха уьш пулма бевллехь, вукхара шайн цхьа хьалха а ваьккхина деш, дайша йолуш ма дарий иза? АхӀа, Делан Элчанца, уггар хьалха Делан Элчанца дан лууш хилла царна иза, шолгӀа жамаӀат дозалла гойту окху хьадисо. То есть окху оццул тӀевеана мостагӀа волушехь, хьалха лаьтташ болушехь, оцу жамаӀат ламазехь цхьаьний дина-кх цара и ламаз. Иштта хьадисо гойту вайна, кхерам тӀебеача деш долу ламаз иштта цу куцанехь дайша хилар. Делан Элчано иштта дина иза, хӀинца иштта дайша хилара далил ду иза. ХӀунда аьлча цхьаболчара олу, Делан Элчано волчу хенахь хилла и куц, цул тӀаьхьа дӀадаьлла, хӀан-хӀа, иштта дайша йолуш ду иза хӀинца. ТӀаккха юха вайна кхин а цуьнан тайп-тайпана куцанаш а вайна хьадогӀур ду. Цул тӀаьхьа окху хьадисангахь вайна далил ду, Ӏеламнаха далил лаьцна, ламазехь, масалан, шен маслахьат хилча, меттах вала мегаш хилар. Масалан, уьш хьала а гӀоьттина, дӀа а бахана, догӀу хьалха дӀагӀиттина-кх уьш, ламаз юкъера ара ца бовлуш. И цунах окху хьадискахь далил ду, масалан, цхьа хӀума тӀе Ӏоттаделча, я, масалан, я цӀий яьлча чохь, я, масалан, цхьа хи Ӏийна доладелча, меттах а ваьлла, иза исправить дан йиш хилар, я, масалан, неӀ етташ цхьа валахь, иза меттах а ваьлла, и неӀ хьаелла йиш хилар. ТӀаккха Ӏелимнаха хьаха ма-дарра, маслахьатана ламазехь меттах вала мегаш хилар далил ду окху хьадискахь. ТӀаккха юха окху хьадискахь далил ду вайна мостагӀан дуьхьал вай массо а хенахь сема хила дезаш хилар. ХӀунда аьлча хьо мел луьга а, уьш мел луьга а ламазе дӀагӀуьттича, мостагӀа собар деш хилла, царна уьш, масалан, гӀопал хиллалц. И цундела гӀопал хила мегаш ца хилар далил ду окху хьадискахь, Ӏелимнаха ма-аллара, хӀунда аьлча бусалба саг массо а хенахь сема хила веза мостагӀан дуьхьал. Ткъа мостагӀана хазахетар долуш долу хӀума цо дан йиш яц, и цуьнгара гӀопал вала йиш яц, и цунах массо а хенахь а кийча хила везаш хилар, массо а хенахь мостагӀан дуьхьал къахьега дезаш хилар, ткъа мостагӀий хам хаар далил ду олу Ӏелимнаха окху хьадискахь. Кху тӀехь хӀара хьадис вай дӀадерзор ду. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.